Wari asigi mamingdi Thawai Mi. Wari asi aibagi wakhaluna sagatjargi ijabani masida sijinnariba wahi wata pumnama aibagi wakhalon ngaktani. Wari asi pathokjarapa matamda wahi wata soikhi lankhiba yaurbasu tabiriba khwai khibikna chauna ngakpigani. Wari asi kari kamdawagi haibadu mayam punna taminarasi mayamgi mafamda khudol tamjari. Thawai Mi. Athengba ahingi matam aduda makhoi masel onsinladuna nupa ahum khak wa khanari. Miyai oirap tawba nupa aduna asumna hairak-lami. Hai, nakhoi thabak ase yamna cheksinna pangthokadabani. Karigumba khara khajik he khujin khunan thoktane nanthokhrabadi aikhoi pumba thawai manggadawribani. Atopa masam yamna sangba nupa aduna marak thatna hanglak-lami. Ado tada thabak asibu kari numitagi pangthokjaw haibagi. Thabak tuga maman chanadrabadi aikhoi ngamjaroiko. Miyai chanba nupa aduna amuk makha tana hairak-lami. Hera aihakpu aduk thajadaba thabak tudane hana mai pakhalu. Se mayom ase loksilu. Masina thabak pangthokpagi ahauba khusumaniko. Asi haiduna sana ngakte yauba khaw macha amakhak khusinarami. Atopa nupa anidu mamit yengnaduna nokphet tawrami. Aduga makhoi masel makhut soknaduna miyai chalaba nupa adu mafam adudagi yamna khonglei thuna khongdoi khirami. Atopa nupa anidu akhaba minok ama noklami. Nupa amana asumna hairaki. Itaw, thabak asidi aikhoigi khwaidagi laibuk phaba haibuduni. Atopa nupa aduna amuk makha tana hairak-lami. Mani itaw, handaki matangsida aikhoi anine senjau paiba misak amamamdi oiba soidrabani. Asi haiduna makhoi anidu makhau pongna nokjarami. Asumna noklingei matam aduda khanghoudana nupa amana yamna wana laukibagi khonjel amakhak tarak-lami. Makhoi ani noklambadu chap lepi aduga yamna ngakna hairaki. Kanano asuk kanna laukriba asina? Itaw yengusi. Asi hainaduna makhoi animak makhutta thangsang amamam painaduna parap thoraktuna nupa amana laukriba maikai adomda laktuna yengluba matam adudadi hojiktada makhoida thabak adu pangthoknanaba sinaramba miyai chalaba nupa adu oirami. Matau aduda makhoi ani yamna ngakna yengnarami. Ayukki matamni khul aduda machin yamna chatpa nupa amana khunja sing tanaba asumna hairak-lami. Khunja pumba tabiyu aikhoigi khul asida mathong maram khangdana misi mina thorakliba asi kanana karigidamakta pangthokliba tamthiraba thawongno haibado aikhoi hojikti yamna kupna munna thidopagi mathau tarakle. Maram aduna wafamsing asigi matangdasu iningthaugi mafamda hana hangatuna khanganjakhrabani. Khunja ahal nupi amana amuk marak thatna hairak-lami. Ibungo wafamsing ase tarai badi khak yaroiko. Ngarangi tamthiraba misi aduda laikhidaba misak ado khul asigi yamna khanjaba miyoinido. Mahak amana laikhidaba haibase khul asigidi achauba mangjaba amanido. Asumna marang taunaringai matam aduda khul adugi ningthau masamak khongdoiraktuna mifam aduda saruk yarami. Ningthauna khunja singi mafamda asumna hairak-lami. Wafam pumba tajarabada mihatpa adu athuba matamda leibak khunja singi mamangda puthokjaduna maralgi matik thokpa chairak ado soidana pijagedo. Asi haiduna khoisaunaraba khunja sing pumba ningthau masamangna themjanbiraduna mifam adu matang aduda loisalami. Khudakta ningthauna leibak khul sinba thungna ahing nungthil animakta chaithok handuna yamna kupna thijanba hawalami. Khul asida mathauna phaba
ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯀꯧꯕ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯝꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯍꯦꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯈꯦꯡꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ? ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯧ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯪꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯧ ꯄꯜꯂꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯊꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯎꯂꯩꯕꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯇꯣꯞꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯎꯂꯩꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯊꯣꯠ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯄꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯆꯥꯎꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯁꯅꯥ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯐꯝ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯆꯥꯎꯁꯅꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯂꯩꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
Panthau ngasidi sana konungdagi kari karamba sana yathangna Panthau gi maithongbu aduk nungsuk nungjanaribano namomda yawa sengbiyu palem oibi mahaksu adumna mapuroibana maithongda amakpa matau aduda wakhal yamna charang narami sausana makhatana mamombu yengladuna asumna paudam laklami imom atai karigi sunatte do nahakpu ningthau mahaki majai bungo adugi taloi oijarage haiduna sana yathang takpirakledo wafam adu tabada laima mahak yamna ngakna hairaklammi kari sana yathangno adudi majai bungo mahak tudi hana nupi angang leirabadai masibu ngammi haiduna hekta takpiba yabra aduk machong mapak naidaba saradana wafam aduda ulaibi mahak wakhal yamna nungaijaramde sausana mahakna amuk makhatana hairaklammi aduni mama aduk tabada hangoiraba wafam adubu ngammi haiduna hekta takpirappa wafam adunani wakhal lase puba ngamdriba phare wafam ase toklasi imom gidamakta Panthau aihak ama ichau chauna leiriba asidi makhoina ngammi haiduna karibu tawjaba ngamgadoriba asi haiduna wakhal adu yangthoklammi asumna wari sanaringai matam aduda ningthaugi majai bungo kairaba mahak manai khongburoi kharaga punna yum asida khongdoiraklammi aduga sat hairaklammi angamba wafam madugi matangda kari kari khanarabage aihakti ichan ulaibibu thamoi sengna pamjarure adunani aihakna nupi angang leirabasu leina wafam adu hekta hogdokchariba ado majai bungo kairabagi aduk machong mapang naidaba wahi sing adu tarubada laima mahak khangsau sauraklammi aduga asumna hairaklammi majai bungo aduk machong naidaba wahi sing ado napa sida ani suna taba pamde yargadi mafam masi thadokpikho majai bungo kairaba noktuna makha taraklammi aihak ase majai bungo kairabani haibase hey hanubi nahak khangdaba sari namo masibu laubige nungaina thambige aduga napuroiba mahakpusune awangba phamthol hapige haiba asida aduk mayadaba sari wafam madu tabada ulaibi mahaksu sauna hairaklammi majai bungo warau biroi wafam madu aihak yaba sungam ngamjaroi sausana mahaksu ngasai makai tarambani adubu makha tana taba ngamdraduna marak thatuna hairaklammi majai bungo nanai thawal kaijabadi nachadi yare khongdoi bikhro wafam madu tabada majai bungo kairaba akhaba minok ama noktuna makha taraklammi phare phare adubudi fajana haibada yanadradi makha tana kari tawrakpage haibado yengnaba taredana hai law chachi asi haiduna majai bungo adu mahaki khongburoi sing aduga punna mafam adu thadokduna aduma khongdoi khirammi matau aduda chausana laima amadi ulaibi makhoi ahum yamna sauna yengduna leihowi asumna ayamba matamda itattatana wafam asigi matangda wa hogdoraklaba aduda ningthau macha phauba majai bungo mahaki aningba apamba aduda machagi maning thunghallage khaladuna manai chausana yengduna asumna hairaklammi inai chausana ngasi phaubada aihangna ningthau ama oina isagi aningba apambagi maiwokta thabak amata tawraktri isagi aningba apamba kayabu thunghanduna lakpani aihakidi icha ani subasu natte aduna wafam ase nahakna yadaba yaroi nahakna bu hek yaraba nahaki pham adudagi hena wangkhat hangadawribani wakhan munna khalu sausana tapna hairaklammi
ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ngasi phawbada imo mahaki yaningdaba amata pangthoraktri pangthoke hainasu khanjade handaki matang ase nanaibu amukta ngakpiyo aduga nanaina hojik paijariba pham asina adum penjare wafam madu tabada ningthau adu maithongda khara khajik noktuna makha taraklammi phare phare adubu nahak munnadi wakhan khaluko asi haiduna manai adubu thohan khirami numidangi thenglaba ahingi matam aduda majaibungo kairaba mahangna aronba lani kharaga punna lona laktuna ulaibigi mayumda pungkoi koishalami aduga manai amana asumna thong thinduna yamna pakhatna kauraklami ho angamba tabiribra aihaki mateng amukta pangbiyo aihaki yaibi thawai tadi kanbiyo thongase amukta de hangbiyo angamba asi haiduna yamna pakhatna thong thilladuna kaurakpadu tabada thong hangdoktuna chausana laima amadi ulaibi makhoi ahum mapalangda thoraktuna yenglammi asumna mapalangda hek thorakpaga makhoi mayam changsilaktuna makhoi ahumbu pharammi matau aduda chausana yamna sauna hairaklammi hai thado aihakbu thado nakhoi kana kana no asi haiduna haibaga majaibungo kairaba mahakna marum amadagi thoraktuna asumna hairaklammi haujikti aihak kanano haibado khanganba taredana asi haiduna chausanabu phurammi matau aduda laima amadi ulaibi yamna pakhatladuna thadou adumna tawganu haiduna khamdokcharammi asumna majaibungogi khongburoising adusu laima amadi ulaibi yengduna makhok pongna noksalammi matam aduda chausana amadi majaibungo kairabaga phunaraklami kairabana chausanabu yamna phajana phurammi laima amadi ulaibi makhoi ani changduna khamdoknanaba hotnajarami adubu majaibungogi manaising aduna khupakna tharammi khatnaribasing adu khamdoknanaba hotnabada ulaibi amadi laima makhoi anisu yamna soklammi asumna majaibungo kairaba makhoina lakchaba helaklaba aduda chausana amadi laimana mamombu khudong thiba nangadawre khanglakpadagi majaibungo amadi mahaki khongburoising aduga samu hakchang mayok naringai aduda mamom mahakpu mafam adudagi thadoktuna chelhan khirami majaibungo mahakna amadi khongburoi kharagana ulaibibu phanaba tana khirami hai nupi ase tano chengkhre tano nakhoi kharana masigi ahal ani sa tap tana phuram manai kharana chausana amadi laima makhoi anibu phaduna phuhorami majaibungo mahakna ulaibi tanarakpa adu mafam khangdana adumak thiba phanglamde iya acha lakchaida karisu leitrabi nuja mahakna ikuttagi nanthokiba sari iya khangani do asi haiduna amuk laknaga chausana amadi laima makhoi anibu yamna tamthina phuraba matungda yum adugi manungda langsinduna khudak aduda yum adu mai thadoklammi hai nakhoi kari yengli yum mase khudakta mai thadok aduga ahal ani se mainungda langsinduna yaibi thawai lawgadabani majaibu ai hakta singnaba saradana madudagi makhoi mafam adu thadoktuna aduma khongdoi khirami yum aduga laptakna thangnana leiba khunja singna yum amabu mai chaglakpa adu thengnaraktuna mahai makhutta ising pun paina duna senthoraktuna kannanaba hotnarami yum mai chai ne hai yum mase mai chai ne hai ising haijalo ising haijalo mai chai yum se mai chai adubu yum adu karisu kanba ngamnaramde yum aduna tangoi tana tumkhraba matungda yengluba matam adudadi
mai chakpa aduda chawsana amadi leima makhoi anigi haksang manba yauramba aduda khunja pomba sing adu thamoi sokna tengthanarami aduga yamna ngakliba amana ulaibi mahakti adumak thiba phanglamde asumna tamthiraba ahing adugi thaudok aduna ulaibi thamoi sokna kapcharami wari pumba tarubada thaujal mahaksu thamoi yamna soklami aduk minungsi laitaba majaibungo amadi ningthaugi maram chatsing aduda thaujal mahak mapukningda yamna warok jarami adubu thaujal asidi atopa laibaktagi khul asida honglakpa miyoini khul asida mama machadang laijabani ana layengmagi thabak taurakpa chahi mangadi suraklami wakhal laiba thaujalna tapna ulaibi mahapu yengladuna makha tana asumna hairaklami ichan karisu hena khanjiluraganu nahak matam kharadi mirot oina laiba tai nahakpu majaibungo mahaki makhutta tadanaba nabung aihaksu angamba thakta hotnagi nahak karisune chingnaganu aihakpu thajau asi haiduna thajaba pumba thamlammi numit asidagi hauna ulaibi mahakpu thaujana sinbiduna kanasu khanganda lona mafam chaba amada thambiraklami ningthau manai amana ningthaugi mafamda wafam ama hangalaklami iningthau nanai aikhodi ngakpana kham thengle mioi ado isam chambadi oiramgadama mande nanai aihaknane langjakhiba timenta adubu masada pangadabi mahutta manakta horambana u amada hekti yumki aduga yamna ngakpa amanane mafam khangdanasu adumang mangki thiba hek phangkhide iningthau manai aduna yamna pakhatpa amadi singnaba langtaknaba matau kayaga loinana tamliba wafamsing adu taruba maktada ningthau adu wakhan munna khalami hairiba asinadi mi hatpa adu karigumba matik mayai chenba soidana oiramlagani adunadi amaiba saidang lei mahapu mafam masida khudak asida puraktuna mahaka wa tanadaba yade thillabani kauruso phagani iningthau nanai puduna lakchage amaiba saidang lei hairiba mioi asi yamna khang haiba amaiba amakhak oirammi mahak asigi aronba amana yamna phatraba laitin kayabusu sanaba misak ama oirammi mahak sana konungda khongdoiraktuna ningthaugi aronba ka aduda ningthau loinana majaibung kairabasu yauduna manai kharaga punna amaiba saidang leina thau amakhak pangthoklammi amaiba saidang leina mamit chena usiladuna yengluba matam aduda mahak khangprek khanglammi aduga mamitu tapna pangthoraktuna asuna hairaklammi is nakhoigi sidi phatraba thawai mi amakhakna kupsen senaduna leiredo mahak asi yamna misi sadana leikhidaba hakchang singna punsinduna wonba thawai nido wafam adu tabada ningthau loinana majaibungo kairaba khangowdana swai lawba phauraklammi ningthauna makha tana hanglaklammi he amaiba nahakna tawba ngamba thauna pangal kaya puthokpiduna phatraba thawai mi adubu loisinkiba ngambiroidra awamal matik chana kachagedo wafam adu tabada amaiba saidang leina momon tawduna makha tana hairaklammi iningthau masi tarai na pangthokpa ngamgadaba thabakti oidedo thawai mi asina apenbu oidri mahakna penbiraba matam adudata misi mina asi lepkhigani wafam aduda majaibungo kairaba mahak yamna chingnaba phauraklammi ngasi phawbada machana mi hatkhiba aduk tamthiraba thawong adu pangthokkhibagi warising adubu mapaning thaugi mafamda khangankhiba leitri manai amana lona changlaktuna majaibungo kairabagi nakongda chirol tawduna hairaklammi majaibungo ngasisu aikhoigi mioi ani leitre masi pumba thawai mirel aduna soidana pangthokpa oiramba tai
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯥ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯅꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯩꯗꯥꯡ ꯂꯩꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ? ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯩꯗꯥꯡꯂꯩ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯃꯥꯂꯪ ꯏꯄꯣꯝꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯡꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤ? ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯪꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯩꯗꯥꯡꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯨ! ꯍꯩꯌꯥ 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 ꯍꯩ! ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯕꯨꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ puthorꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯐꯪꯖꯔꯣ꯫ ꯍꯩꯌꯥ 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 ꯍꯩꯌꯥ! ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯩꯗꯥꯡꯂꯩꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ? ꯑꯌꯣ! ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯪ ꯏꯄꯣꯝꯂꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯇ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯕ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯔꯕ꯫ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ! ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯔꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏ ꯊꯧꯖꯥꯜ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯇꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯁꯤꯟꯅꯧ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯐꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ, ꯅꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯤ,
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯧ ꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯧꯀꯣ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗꯅꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯁꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯌꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇꯒ ꯂꯦꯞꯆꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯦ ꯈꯪꯉꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯔꯥꯕ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯒꯅꯨꯗ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯐꯨꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯌꯥ ꯃꯁꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯨꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯎꯂꯩꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯨꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯂꯩꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯎꯂꯩꯕꯤ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯎꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯏꯌꯥ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯕꯨ ꯐꯥꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯃꯛꯇꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯎꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯥꯔꯣꯟꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯔꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯊꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯦꯗꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯥꯔꯣꯟꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯒꯠꯆꯈꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯥꯎꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯥꯎꯁꯅꯥꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯅꯥꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯥꯎꯁꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ
ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯂꯩꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯂꯩꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅꯁꯨ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯥꯎ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯖꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯅꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯒꯠꯂꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯌꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯎꯁꯅꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯣꯝ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯂꯩꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯂꯩꯕꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯥꯎꯁꯅꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯤ ꯁꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨꯗꯣ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯂꯩꯕꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯥꯎꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯣꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯂꯤꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯆꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯥꯎꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯥꯎꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯐꯝ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯎꯂꯩꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯥꯁꯟ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯍꯣꯡ ꯉꯥꯍꯣꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯤ ꯁꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯂꯩꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯏꯄꯣꯝꯂꯛꯇ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ इहिंग नाहिंग ताबा मखै चिकथटलम्मी। मतौ अदु अदुक्की मतिक साथीरम्मी। उमंग अदुगा लोनना खुंदारिबा खुल अदु फावबा लम्हुइसिंगना लाकना लाकना लाव खोंबगी मखोलसिंग अदु तारम्मी। अथेंगबा अहिंगी मतमनगा ओइबने मिचिक मिराव खोल कनासु तानद्रबा मतमनगा ओइबने
adumna lamhuisingna kanna kanna lauba khongbagi khonjel kayasing adu tarubada wanglei mahak ahing adu ningthijana tumthaba yaramde mamitu tapna pangthoraktuna machinda asumna solaklami karinoda ngasidi umang asomda lamhuisingna asuk kanna kanna khongliba asina kari karamba khudong thibaga thoklaba jano hayengdi umangda hekta khongdoiduna sa kharadi thirudaba yate sana kaithelda yolunaba maduna trabadi saningai chengyasu laisilaktre ngai hakta tumthaba yabra yenglage sana konungdani laimerembi mahaktu tumthaba yada mathwai wana leirammi ningthau mahakna themjinbiraduna asumna hairaklami laimerembi matam ase phana thengjilakle inung ngangadabasu kuiraklaroi ngai hakta tumthanaba tausi adumna asung wakhal waduna leiraga pumnamak phagadaba natte ai haksu angamba thakta honabani adubu matam khara khajikti changkhigani laimarembi mahak tapna mamittagi sintharakliba pirangsing adu makhunna taithokcharaduna makha tana hairaklami ining thau nanai ai hak wakhal ase puba ngamdre nahan mukki mapokta kari langjakhiduna handaki mapok asida asuk waba chaina pibiribano asi haiduna ningthau mahaki mathanungda laimerembi mahak thamoi sokna tengthajarami matau aduda ningthau mahaksu khangpham khangdaba chainana thamoida omchaknarami laimerembi mahapu themjinbiraduna ahing adu ngaihakta oirabasu potharami inung ngalaklabada nongpok maikaidagi korong mangal mahaksu ahingba sana machugumna langna saphonglaklammi nupa ama makhutta ten aduga mananggandana tenga thonduna yamna mikup nahum singna umang adomda khongdoiraklammi khongkap tapna tapna thangduna narak mongsong kaya phau phauduna asum lakpana umangi mafam amada yauraklammi machinda asumna solammi ngarang athengba ahingi matamda umang asumdagini ko lamhuisingna lakna khongbagi makhol kaya tarakibasingdo mafam aswaida khara hena changsinduna hekta yenglage asi haiduna tapna asum changsinduna yenglammi matam aduda sabi amakhak soro tawraktuna thoglakpagi makhol taraklammi hais makhol ama taida ten asina hekta tendamduna yaibi thawai laurage asi haiduna makhutta pairiba ten adu tenga thongduna yamna cheksinna mikup nahum singna leirammi ngaihak aduda sabi adu chenthorakpa ubadagi nupa aduna ten kaplammi adubu palamdi iya lakchaida panba ngamhaudraba kadumdabu chenkraba jano asomda chele hekta tanarage asi haiduna parap tanaba hauraklammi ngaihak asum tanaraba matung ten aduna yamna khutlai thuna khutkap chumna tendamlakpa matamda sabi adugi yaibi thawai laurammi khangbrado haujikti nathwaidu mangledo asi haiduna thawai yaudraba sabi adubu lauge lakpa matamda mafam aduda lamhui ahum mari siduna leirammi matau aduda mahak yamna ngaklammi kari matauno masibu ahingbara asibara asibani masa singsu ihing nahing loina sare masi soidana oiramgani ngarang athengba ahingda lamhui singna khongbai makhol kaya takibasingdo masi phana adum phari hekta pukhrage aduga phajana semdoklaga sana kaithelda hekta yolurage asi haiduna asiba lamhui sing adusu nupa aduna
harau harauna puduna chatkirami piktakna lairiba laikol aduda laisabi amakhak lairang sing saliba adubu yengjaraduna wakhal nungaitana lairammi laisabi asigi koloi minglendi lairik haina koloi rami ita lairang sing nakhoidi laisat mapung phana satkai rabada pamuba mahakpu sakap toiraktuna lairang laikada nganglarido adubu nata aihakki nungsiraba chinglau saktamdo uraktaba thabum masing yamlakle lairabi aihakpu unabasu khongdoi rakhidre yawa khonjelsu adumak takhidre asi khanduna wakhal nungaitana lairammi matau adu uraga mahaki panthau adu mamomna adumna nungsuk nungjanaba matau aduda wakhal yamna nungai jaramde tapna changsillaktuna hanglaklami imom nahakpu kari daurabage ngasiga thana thabum amadi helakle wakhal aduk nungai triba hayu panthauda karisu singnaba laita lairik tapna panthau mahakpu yengduna pakhumlaklami panthau namong karisu taujadedo namomna kangdong sare pharaklaba matam asi phawbada panthaubu mikuk amatta potha hanba ngamjadi masi khallubada namong wakhal adu wajabanido mamongi yawa haidu taba matamda panthau chaurel mahak momon noktuna makha taraklami imom adugi oire panthaudi adu wakhal waruredana isa sidi madugidi karisu ningsha thiruganu panthau aihaksu pangal mayeng tadrina yengutu isa iu asuk kalliba sidi imonggi damakta panthau aihak lairiba sidi phare phare sana konungda ngaihakte yaurukhige tara saksu ngasidi panthaunane loisillamlabani chindamnaba tauroko panthau aihakti aduk halaklaga chindamlage hoi panthau asumna chaurel mahaksu sana konungda kakhirami tasengnamak chaurel asi sana konungda sagolsing senbagi thabak taurami umangi atopa mafam amadani makokta koye yetpa miyai chalaba nupa amakhak kariguma polam kharaga punsinnaduna makhutuna nungdum ama paiduna sugaiduna kariguma polam amabu semlammi manak adwaidasu khara piklamna mai thaduna chafu amada kariguma polam kharabu londuna lairammi masi oirabadi yabasu yareda aihakna semliba hidak asigi matik mayai pumba haujikti soidana hengatlagani asi haiduna maithakta thangatliba chafu aduda makhunna sugaikhiba mana masingsing adu pulap hapchilami aduga chaitek amana yamna phajana tapna otkhairami ahingi matamni ngasisu umang adomda ahoba lamhui kayana lakna khongbagi makhol kayama taraklami sadanba nupa adu ngasisu adumak tumthaba yaramde mika pangthoraktuna machinda asumna solami hais soidre makhoi masel soidin sikhainaduna angamba yaibi thawai launaramlagani aihak haujingmak lona changsinduna yenglurage thangtena chingba pairage asi haiduna nupa adu makhut chaba thangten paiduna safi lanphi sechilami madudagi mahak yamna khonglei thuna lamhui sing khongbagi makhol tarakliba maikai adomda lona khonglei thuna laklami chauraba lamhui amaga atai atopa lamhui mangaronga punna makhoi umangi asukpa mafam amada angamba maongda chikhainarami atopa lamhui manga adu makhoi masel amatta oinasu taurammi aduga chauraba lamhui aduna naitom oirami lamhui makhoi masel singi marolda lamhui amana asumna ngangduna hairaklammi nahakna aikhoigi kanglup singbu mathang yaibi thawai laurakpadi
nahaki natik natte ngasidi nahapu ai khoina soidana yabi thawai lauragedo yamna chauraba lamhi aduna amuk makha tana ngangduna hairak-lami ya hatkani nakhoi pumba ai hakna ngamnamak yabi thawai laugani aduga nakhoigi ningthौni hairiba aduna aroibada yabi thawai laugani ai hakki matam manghanba chumde asi haiduna amamamtang mangak samda laktuna sokhanba haurak-lami lamhui manga adusu hanba leitana chauraba lamhi aduda landarak-lami sadanba nupa aduna mafam aduda lona yoksilak-lami mahakna mafam adu yaurakpada ure yamna chauraba lamhi aduna atopa lamhui manga aduga yamna wana khatnariba adu atopa lamhui sing aduna chiklakpa matamdasu chauraba lamhi adu masa yamna soklami madudagi mahak saurakladuna angamba maongda atopa lamhui sing adubu mangak sam marengban makhong phawa chiktuna yaibi thawai lauba haurak-lami asumna lakchaba helaklaba adudadi lamhui manga adugi maraktagi lamhui amadi mafam adu thadoktuna yamna kanna chenkhirami atopa lamhui mari aduna chauraba lamhui aduna ngamnamak yaibi thawai laurami asumna khanaba adu loirakpada lamhui adu waraduna leimaide longna haithakiduna masagi asokpa singdu chaina wana khanglami matam aduda ngasai makhai narakta lumduna leramba sadanba nupa adu makhutta lerung ten paiduna khongkap tapna thangjillaktuna changsilak-lami matam aduda kanagumba taibang miyoiba ama mafam asida changsilakpagi manam chauraba lamhi adugi manatonda phaurak-lami madudagi lamhi adu ngangladuna paithoraktuna sadanba nupa adugi mamangda chap leplammi khanghogdana chongthorakpa matau aduda sadanba nupa adu masadu kiman khibana makhutta pairamba ten aduna khangkap kapthorpa matamda lamhui adugi makhong yet thangba adomda khara khetuna tenjai adu pai khirami matam aduda lamhui adu kanna khonglak-lami aduga taibang mirolda asumna ngangduna hairaki nahak ai hakpu yaibi thawai lauge khangano nahaki nathwaidum mangduna tokani asumna khangogdana lamhui aduna taibang mirolda hairakpadu taba matamda sadanba nupa asi yamna ngak-lami makoktu koirei leidunasu mafam aduda kanagumba miyoi leibra hainasu yenglak-lami matau aduda lamhui aduna nokladuna makha tana hairak-lami ai hakni lamhui ni mafam masida nahak natana taibang mi kanagumba amata leite matau aduda sadanba nupa adu kiman khibana maklap thak thak nikpa haurak-lami aduga makha tana yamna kina hanglak-lami karino kari matongna lamhui asinabu taibang mirol ngangba hongnabra mangla taibangla ngasi ai hakna thengnariba asibo kanade ai hak mafam asi thadoktuna chelhobana pharani asi khalladuna chenkhige taurakpa matau aduda lamhui aduna khamladuna hairak-lami ngai khonipa karisu kigano ai hak taibang miyoiba amataga asumna unaraktaba thabum ama mapung pharakle ai haki wari pumba amukta takho nahak chenkhigano asi haiduna ngangladuna sadanba nupa adugi manak nakna chongsillaktuna thatlami matau aduda sadanba nupa adu yamna kiraduna tapna hairak-lami hoi ai hak chenjararoi matau kamdongna lamhuinabu taibang mirol ngangba hongnabra he lamhui nahakpu umang asigi karamba khoyum laino amukta singna takpiyo lamhui aduna tamna makha tana hairak-lami he nipa ai hak umang asigi karigumba amatagi khoyum lai natte
ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯛꯂꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯅꯈꯤꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯅꯦ ꯋꯥꯁꯛꯎ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯁꯤꯖꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯆꯍꯤ 9 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪ ꯍꯩꯕ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯈꯠꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯅꯕ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯦꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯂꯪꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯇꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯍꯩ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯒꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯥꯎꯗ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯇꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯩꯔꯥ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯈꯔ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ
amata lemna thaba yade loina hatlase matam aduda khwaidagi chawraba lamhui amakhak nakan amaromdagi chongthoraktuna laimarembi mahaki mangak samda laklami aduga atai atopa thawai hinghoba lamhui kharaga punna mafam adu thadoktuna kanna chenkhirami ningthaugi manai sing aduna lamhui sing adubu tanakhirami ningthau mahakti laimarembi mahapu yengjaduna thamoi songna tengthajarami laimarembi mahakna ningthauda asumna yamna wana haijarami iningthau nanai aihakti mamangi mapokta fattaba tawjarubagi mahainara mapok asida iningthaugi thaugal matol lomna tawba ngamjadre majaibungo mahakpu ningthijana saunanaba yola uko asi hairamduna adumak laimarembi mahak aroiba yahib tan khirami ningthau thamoi sokna tengthajarami asumna haukiba warising aduna matam chuppada majaibungo tomthilgi makokta palem mahaki yaibi thawai laukiba lamhui sing amatta lemna tharoi haina chap yungna khankhirami matamna asum haukibana sagol senbagi thabak tauriba mamom amatta poksabi lairikka majaibungoga angang oiringaidagi hauna loina tinarakpana pakhang leisabi pharaklaba matam asidadi nungsinaba hauraklami lairikka ayamba unaba matamdasu majaibungo mahakna lona laktuna lairikka mafam amada unarami majaibungo mahakna lairikki mafamda itat tattanasu hairami thawaigi lairik nahakti aihak khaktagini nahakpudi aihaki oiba phangjaragani adubo ngasi phawbada aihaki apokpi palemgi laman khumdanadi khaktokloi aihak nafamda amuk hanna soidana halakhigani matam kharadi nahaka aihaka unadaba tare majaibungogi wafam adu tarubada lairik mahak khanghaudana mamittagi pirang lepa leitana sintharaklami matau aduda majaibungona nungsina makhutmakna lairikki pirangsing adubu taithokpirami asumna numit asina majaibungo tomthil amadi lairik makhoi anigi unabasu aroiba oikhibagum tawkhi ningthau mahaksu laimarembi kaina khibagi maichakna matam chuppada wakhal nungaijaramde adubu laibak khunja singi amadi sana konungi angam athau singi yathangi matung inna majaibungona chahi tara surakpa matam aduda ningthau aduna atopa taloi ama thiduna khudak aduda laimarembi phamthol haplami majaibungo mahaksu pale mahaki laman khumnabagi damakta lona sana konung thadoktuna mafam amada kanasu khanganda khongsan khirami matam aduda ningthau mahak amukka hena wakhal warami laimarembi atombi adusu majaibungona sana konung thadoktuna chatkrabada wakhal aduk warami laimarembi atombi asi mamitta macha ujaramde maram aduna majaibungo tomthelbu mahangna hek poksaba machaibungoni khanjaduna luna tawbirakhibani asumna majaibungo mahakna umang asida asum lakpa matamda nongma mahakna miyai chalaba nupa amakhak thengnarami miyoi asina majaibungo mahakpu masak munna khanglami majaibungo mahakna mafam asida lakhibagi maram pumba khanglaba nupa aduna hairaklammi majaibungo nanai aihakna haigadawriba wafam ase hek pangthoklabadi nahaki palem laimarembi mahaki laman soidina khumba ngamganido aihaksu asuk kuiba matamse majaibungobu wana ngairakpani haujikti thabak pumba aikhoi ani changduna pangthoklasido majaibungogi mateng soidina pangjage majaibungo tomthil wakhan munna khallaba matungda asumna hairaklammi he ipagumlaba kari wafam oirabano nachada
ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯂꯦꯝꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯅꯥꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯃꯁꯦ ꯆꯞꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯦꯗꯣ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯔꯝꯗ ꯃꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯔꯟ ꯅꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯔꯧ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯄꯟꯊꯧꯒꯨꯝꯂꯕ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯖꯔꯒꯦ ꯅꯅꯥꯏꯗ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯏꯐꯝꯗ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯁꯛꯆꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯖꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯈꯔ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯖꯕ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯎ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯧꯖꯔꯦ
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯈꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯈꯔ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯣꯛꯆꯕ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯌꯦꯟ ꯉꯥꯅꯨ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯥ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯜꯁꯦ ꯆꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ इहिंग नाहिंग साबसु अदुमक यावरम्मी लमुई मसीगी लमुई से थादो ओ हाइबने थादो ओ याद्रबनीना थांसांग ngasiना लुरेल कक्प तारेदो हई या खंग्रदो मी उसित्तबदी थवाई मांगब ताबा असी हाइदुना निंगथौगी मनाई अदु हराउदुना लैरिंगै अदुदा नाकल अमदगी यामना साथीरब लमहुई अचौबा अमना ngangladu chongthoraktuna ningthogi manai adubu lusamda laklami asumna laibak khul asida lamhui kaya singna landarakle haiba pau adu ningthogi nakongda taraduna mahak mai hongna sauraklami iya kari haiba lamhui pumba tumna yaibi thawai laugadabani makhoinani leimarembi mahaki yaibi thawai laukhiba adu madudagi ningthau mahak sapi lanphi sechilami makhutta thangsang pairaduna langi damakta masamak khongdoirami ahing aduda khunja pumba kai kaiduna chenarami khuntak lansiba haibadu mikup asida oirami lairik mahaksu asomda khunja singna marang marang taurakpa adu tabada mahaki panthaubu haudoklami panthau se mit amukta pango खुल्लासिदा करीगुंबा इरांग अमा थोकले हाइदुनने मपालांगदा यामना कन्ना लांगले से पंथौ अमुक्ता हौगतलो असी हाइदुना मसा नोमदुना हौदोकपा मतमदा पंथौ चावरेल महाक मिकअप थोरकलामी महाकसु खंगले लैबाक खुल असिदा अचौबा इरांग अमा थोकले हाइबा खुल असिदा लमहुई कयाना लांदारक्तुना खुंजा पुंबसु याबी थवाई लौबा हौरकलामी मदुदगी मपा मचादु पोटयोम योमसिल्लदुना महै महै चेनबा अदोमदा चेनबा यावरमी लैरिक असुक कुइरबा मतम असिदा कुइना तारुद्रबा खोंजेल अमखक खंगौदना तारकपा अदुदा लैरिक मनिंग लैथोक्तुना यंगलक्लामी लैरिक की मतुंगदा यामना वांग चावरबा लमहुई अमखक लेप्तुना लैरमी मतौ अदुदा लैरिक खंगप्रेक खंगलमी चावरेलना ममो महाकपु मखुत खुदांग पाइदुना
चिंगनब होटनै इमोम माइकई असोमदा चेलहौरसी लाक्लो हाइबने नहाकपो नाकन अमरोमदगी लम्हुई अमखक लाइरिक मपा मचा तमना चोंगसिलक्लमी मतौ अदुदा चावरब लम्हुई अदुना चोंगसिलदुना लम्हुई अदुगा मायो यारमी लम्हुई अदुबु याबी थवाई लौरमी मतौ अदुदा लाइरिकती पाखतपा अमदी अंगकपसु फावरमी चावरब लम्हुई अदुना मचिंद इहिंग नाहिंग तैब मखै लाइरिकता ममाय ओनसिंदुना अमुक्कसु ताइबंग मिरोलदा असुमना हाइरक्लामी लाइरिक आई हाकने करीसु कीगनो नहाकु अमदी खुंजा पुंबा कनब लाक्लबनी खोंजेल अदु ताबदा लाइरिक अमदी चावरेल अंगकप फंगना ngaklammi adubu hairакliba khonjel adudi majaibungo tomthilgi khonjel adu oibada lairikna makha tana hanglaklami nahak asi haina makha taba nangdringai aduda matung lomdagi atopa chawraba lamhui amana chongsilaktuna lairiki thawai kaliba lamhui aduda chiklammi lamhui anidu akanba moongda chikhai narammi nakan amaromda ngasai makhai sadama nupa adu mahaksu makhutta lirung ten paiduna thoraklaga atopa lamhui sing adubu mathang mathang ten kaptuna hatpa horaklami ningthoge manai sing adusu thauna phana makhutta painariba khulai sing aduna lamhui kaya singbu yaibi thawai laurami majaibungo mahangna onba lamhui aduga amaiba saba yare lakpa mahangna onba lamhui aduga akanba moongda mayo yarami makhoi animak makhoi gi lamhui gi marolda asumna yare lakpana hairaklammi he angang nahangna singnabasu sari haujikti nakhoi gi khulgi khunja pumba ai hakna ngamna yaibi thawai lauragani nahak pokpi pale mahaki matung injaro nahakso majaibungo mahak hanadagi hena hena saugalaklami ya ngasidi nahak oina yaibi thawai lauragedo ai hak majaibungo tomthelni he amaiba saba yaire lakpa nahak ki chenpham leitedo nahak yaibi thawai laurage asi haiduna aroibu oina makhoi ani sikhainaba matam aduda majaibungo mahakna yaire lakpabu amuktang lusamda khanglak laklami matau aduda yare lakpa pambai leiramde laimaida ona thoina chaina khanglaba matungda khudak aduda yaibi thawai manglami majaibungo tomthil mahak tapna awaba masadu chokthana lairikta mamai onsilaktuna yenglaklami aduga tapna changsilaklami khanghaudana kaplakpa tenjai amana lamhui adugi yet thangba makhongda palami ningthau mahak yamna sauna makhutta lirung ten chingladuna lamhui adugi manak nakna changsilaklami aduga asumna yamna sauna hairaklami nakhoi pumba yaibi thawai laugani nahakna natra ai hakki laimarimi mahakpu minung silaitana yaibi thawai laukhiba asi haiduna ten adu kapke taubaga lamhui aduna awa chaina khangba makhai milu pirang sinthaduna taibang mirolda asumna hairaklami panthau ai hak najaibungo tomthelni matam aduda ningthau mahak makhutta pairiba ten adu laimaida takhiba khanghaude mahak yamna ngakna hairaklami kari haiba matau kamdongna masibu oithokpa yaribra asi haiduna lairingai aduda majaibungo mahaki ahal oiraklaba oja aduga sadama nupa aduga makhoi animak manakta changsilaktuna haukhiba wari pumba lirabada haujikti ningthau mahak wakhal taraduna ngamkhai leitana penjarami asumna majaibungo mahaksu yeknaba sing adubu maithiba pikhraba matung mahaki oja aduna yamna kanna honabiraduna masa pumba phagalaktuna mahausagi taibang mida amuk hanna olaklami amuk hanna lamhui onkhidre majaibungo mahakna panthau ningthau mahaki maphamda asengba wari liduna lairik makhoi anibu luhongbiraduna nunga yaifana sana konungda pankhirami matang asida ngasi wari asi loisinjare
matung tarakpadasu hena nungai nungairaba wari kayama lepa laitana channel asina miyamgidamakta puduna lakpa ngambo oijagi mayam pumnamakpu channel asigi maikaidagi hanna hanna thagatpa phongdokchari.